Parti! Parti, parti, parti! Come si fa? Oh! Troppa musica! Che cazzo è? Maga, ma... Oh! Manca lutto! Ah, posso arzare? Cosa è l'eschi... Colpa mia! Instabile! Colpa mia! Ah, che scherzo la manchina! Prova a arzarla tutti e tutti! Io mi ricordo come sono... Oh! Guarda che infame pezzo di fardo! Arza, arza! Aspetta... Oh, te la vedo? È stato anche al culo! Come si tira su Amazon? Ah! Ah! Smetti! Ma che cazzo? Mi sono piantato io! Mi ricordo... Mi fa un attima la piscia io, ragazzi... Mori... Ma non fa più il caviolone! Sì, lo fa... No, si butta pesce! Madonna di testa, guarda! Ma perché sale sul tetto? Oh! Oh! Che faccio? Capriolo! Ragazzi ho un braccio al contrario! Non so che è successo! Perché? Perché? Sì! Affanculo! Oh! Ma sei fortissimo! Che è vero? Oh! Oh! Marco, tu lascia me! Non caccia il bocca! Ti scelta al muro! Tu stai portato? Oh! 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 Come back! No! Oh! Oh! Vaffanculo, eh! Nooo! Te reggo io, te reggo io Oh, lascialo I cazzotti mentre io vorrei La donna, le palle mi hai dato Buttalo C, buttalo Nooo Oddio Quando c'è un cellulare in mano Una cosa da buttare è buttare il cellulare nel secco E' successo una volta quando lavora Ma te l'affanculo Raga, io sto algonfiando veramente Oh, io ho fatto Nooo, hai visto che ho fatto Ma devo rivedere Plaker Oh my god, cosa succede? Strop Geek E' un'apome straia O per la colloccia Oh, madonna A pezzini da merda BOOM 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 Da, fatemi rialzare, raga, quella è proprio spento A pezzini da merda, che cazzo mi guardi Aspetta, quando lo porto Guarda, bravo, salviamo a me! No, va con noi Oh, lo sdrai! Ah! Io contro tutti? Madonna! La schioppa con l'hai rimasto fermo Lui ha capito che qualcosa non va nella sua vita Che cazzo sta a fare? No, niente, lui Oh, ci via con noi! Non voglio festeggiarlo Oh no, like if you cry every time Reiss, dai, andata così, start Oh, che cazzo è? Madonna c'è, dalla Tecno Senti la musica Eh sì, però sai perdersi Madonna, per giochi senza frontiere, oppure è che ci scherzano È che ci scherzano tutti questi colori Guardalo, guardalo, we're no banzai Spacca il muro e babbicene Containers Questo è nuovo Tre vite Ehm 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 Guarda dove sto, non mi vedo! AHH Guarda che mi devo... Shake it Nooo Guarda che ti faccio? Facciamo le mani sudate Le mani sudate! Ludi, che cazzo la Dio Deve faccio due No, te lascio la Dio Sono gentil' uomo eh Per cazzo! Sparati via Con te ne è impazzito Ma che paraculo che sei, sei attaccato No te si sparo, ti fa una freccia Non mi apri No! Torna sexy Torna sexy così Prego! Oh! Oh il ciclo giorno notte ragazzi E' arriva dalla notte Ma ho fatto io E che cazzo mi so? Io premo da F2 Basito F4 Ma che cazzo è notte Io mi ramplico Ok, non c'era di sonni questa cosa Si, è totalmente inutile Poi basta a casa No ma hanno cambiato qua Ah, stazione nuova E l'ho bevuto di testa Non mi ha arrivato di testa Questo mi sembra che è policlinico no? Schiacciamo a camessa Non mi muoveregli a tutto Carco Si, è passato Madonna che cazzo Madonna che cazzo Hai chiudato Hai chiudato Sì Ho salvatovi regà Ho salvatovi prima che riparte Prima che riparte Mi prego No! Ma che cosa? No, fu la nostra unica speranza Ma se è bello Ma io sono morto regà Come cazzo sei morto? Non lo so L'unico che stava sopra Ho sparito il treno regà Troppo di più Troppo di più Così mi fermo oooohh con 2 no rica abbiamo rotto il gioco ora anche con un po' in uno vi abbiamo Nooo nooo Rotatemi così salvamo il soldato salviamo Luca che sta aspetta che arriva la metro oh addio salvamolo oddio Luca no no lucaoooooo oh oh rica ne è arrivato un'altra è arrivato in ieri è arrivata in ieri oddio un'altra nooo è sparito nooo adesso due l'ha sparato lì ooooh quanto l'ho messo? a me era il cattivo ooooh mi puoi spawna eccolo oh che fa? ma rimane fermo? forse si nooo no zii zii fermati zii dai la vita è bella va vissuta si ripensaci e botta fuori oh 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 sei ribellato lasciate me stare ma cos'è vabbè oddio buttalo sottame buttalo sottame ho cominciato a ballare raga aspetta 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 ha trovato la sua vocazione no hai ritornato alla pizza è arrivato un pallone è subito festa raga la mia schiacciatoni allora io faccio le porte raga aspetta fermate vai tira mi sto forte eh guarda guarda che fai mazza che cavo via sta a palleggiare che aspetta aspetta hai iniziato il gioco aspetta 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 hai messato dal fondo aspetta sei incastratato oh palo passamela vai oh gooo passamela che volete due arance raga si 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 far panico che fottuta arance no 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 oggi il gioco oh oh porco non è male che sei incastratato vedete che stanna sotto è cazzata nero lascialo ma che sei matto raga mi preoccupa da questi più grossi più rumore fanno quando gasghiano madonna oh no no ci devi mettere la censura not safe for work no guarda lui sa morire tipo cosa tipo terminator oh oh la ciscia famo l'hamburger la donna mia ma io l'ho premuto una volta troppi gasometti ho troppi gasometti oh oh l'hai arrivata su a lui niente booo ecco questo è il piano dell'immuniziata di Roma tutti così so che si fa ah hai inscrivato la malagrotta wapess enter r è arrivato tutto mo non posso né tra loro se meno non avrò dei loro termate che rompi il gioco ma non ce la fai E' stabile a fare porco due termini la mattina Ci vediamo al prossimo video ragazzi Al prossimo video Spolliciate Spaccati, dai che imbarco, dai che imbarco Dai un pezzo di con di cioccolata Io non bagna, la faccio più ammagliaccio No, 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 no No Ciao amici, via il cioccolato Pensavo che stavi a dire un'altra cosa